Matou alagaina lau viiga Tama, au matou faapea atu i lau afio lenei aso. Le Atua, tumau ia te oe lou viiga. Tumau ia te oe le faamanu, tumau ia te oe le faaneeneega, auā e tatau ia te oe le viiga, pei ona matou alagaina i lenei taeao. Le Atua, e afua mai lau afio, e toe foi i lau afio Tama le viiga. Agalelei lenei aso le Atua, ua e silafia lenei aso e atofaina, e faapitoa mo i matou o tinā, le tāua le Atua, na alai le Atua ona faia i matou o tinā. Tatalo i lou agaga e fesoasoani mai, amataina o totonu le Atua, mea uma la matou faia Tama, faia ina ia viia ai lau afio le Atua. Agalelei mai oe Tama, e polokalame fuafuaga uma le Atua. Matou faia mea uma Tama, ia maualuga ai sou viiga, ae aua lava ia te i matou le Atua. Agalelei mai lau afio ai lava se tasi, o savalia le ala le Atua, uia luga auala televave, ona o lenei mafutaga. Taitai saogalemu mai, ina ia foi ma tumau lou viiga le Atua, nei ia ma aso uma lava. And everybody say, Amen. Hallelujah, tatou alaala mai lalo, faafetai. Ia, faafetai lava mo le talosaga i lenei taeao, le afioga i le faletua. Faafetai foi tatou ekalesia, tatou aiga, mo le viiga matagofie o le Atua i lenei taeao. Ia foi pea le viiga i le Atua, ne i galo ia te au, lea ua ou toe vaai atu foi. Welcome, Angel, and your beautiful wife this morning, or partner. Welcome to the house of grace. Viia le Atua. It's so good to see you, Faith. Glory be to God. Viia le Atua po o fea lava tatou te faimalaga i ai. Ma valaau mai le Atua i ni taleni ni galuega. Ae o loo agalelei le Atua ia te i tatou. Thank you, worship team, for your awesome singing this morning. Viia le Atua. Faamolemole worship team, fai na tā mai le pese lea. I've got my mind made up. A o le a tuuina atu i le susuga o le Failautusi mo le amataina o se polokalama a tinā i lenei taeao. Viia le Atua, usi lelei lau maimoa ma lau silasila, mai tau se mea manaia e viia ai le Atua mai lenei mafutaga tinā, si o matou au uso mai totonu o Grace Samoan Assembly of God. Over to Sina. Give us a clap for Sina lenei taeao. Mind made up, and I won't turn back, because I want to see my Jesus someday. I got my mind made up, and I won't turn back, because I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up, and I won't turn back, because I want to see my Jesus someday. I've got my mind made up, and I won't turn back, because I want to see my Jesus someday. I stay no longer with you. Goodbye, pleasures of sin. I stay no longer with you. I made up my mind to go God's way the rest of my life. I made up my mind to go God's way the rest of my Hallelujah, hallelujah. life. Hallelujah. Glory Jesus. Ia alaala mai lalo le aiga o le Atua. Ia, tatou ave le faafetai, uma tatou ave le viiga i le Atua, i lenei itulā, o le a o atu le mafutaga tinā e fai le latou polokalame, le latou maimoa ma tou silasila, mea tau o le tinā, tinā lelei, tinā alofa, tina e lelei lana siva, tina e lelei lana molimau, molimau lelei, leai ni molimau faalelelei e aumaia. Aleluia. Pe se iloa e le lelei lou tamā po o lou toalua po o lau hani, faalelei pea just one day, na o nei lava. Aleluia. Glory Jesus, ia ou te valaau atu le mafutaga tinā, faamolemole, susu atu i tua i o, fai mai ai le tatou solo. Aleluia. Te valaau atu foi i le tina ia Momoi, faapea foi le faletua. O le faletua, e sau mai Samoa, o le matua lelei lava o lana savali mai luma. Aleluia. O tinā uma i lalo, aua o tatou tinā. E leai se mea o le a tatou nofonofo ai isi tinā i lalo ae omai isi tinā i luga, se o le aiga o le Atua e tasi i luma tatou. Aleluia. Ia, o le faiga o le savali a tinā, e o uma lava tinā i tua, ta le pese, faafofoga faalelei mai tamā, tamā, ou te aioi atu, faafofoga lelei mai faamolemole. E o uma lava tinā i luga, savavali mai ai pe a ta le pese savali. A e silasila atu loa tamā o lau manamea lena ua savali mai, e tu loa i luga, alu uu lona lima, lua savavali faatasi mai luga i i, faamolu lana fualaau, ave ma se kisi lapoa ma se hug, ia tu loa i luga i i ae toe afio atu oe i lalo. O le polokalame lena a tinā. O le taimi foi lenei, e iloa ai le le toe iloa ni tamā matamumuli i le taimi lenei. Taimi lenei faaali lou olioli ma lou fiafia. Hallelujah. For those that are not understanding, please, I will call the ladies to walk the song we're singing. You walk through here, the ladies. Men, please, if you see that your honey is walking, you stand up, hold her hands, walk together in front here, put her flower on her, big a kiss and a big hug, and then you go back down. Please. Okay? All understanding now? For those that know who have a honey or a mother or a father, there is a kids there. Your son, your daughter, you know, you saw those kids. That's your kid. That's for the Mother's Day. Hallelujah. Ia tinā, e leai lava ma se tinā o vaai atu o tu ae pelo ma le mai. E leai lava ma se tinā o vaai atu i ai o. Ia, okay. Faafetai o la e tutu mai tua i o. Faatalitali ia faletua taufau, mai loa. Faamolemole a usu le pese, sau muamua le isi tinā, aua le motu le laina, aua le umi, aua e umi ai foi le polokalame. Tusa lava pe te vaai mai le toa oo mai i le isi vaega, ia amata savali mai le isi. Faapuupuu ai tatou polokalame. Haleluia. Ia, le la tuu atu i le sauni lau fualaau tamā. Sauni lau fualaau ae vaai atu loa o lau darling na ua savali mai, ia e tu loa i luga, alu faauu lona lima, lua savavali mai i, faamolu lana fualaau, ia, e toe susu atu loa lea i lalo ae tu pea tinā i luga i i. Aleluia. Ia, sauni tinā o le a alu atu le tatou pese. Aleluia. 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 Ia, savali mai tinā. Aleluia. Savali mai ma le isi tinā. Aleluia. Pei a laua tulu atu e o i tama talavou ma le teine talavou. Ia o mai olua le pito lea faamolemole. Aleluia. Ia sosoo mai ma le isi tinā. Aleluia. Ae vaai atu lava o lau darling ua i luga. Ia sau, lau faamolu lana. Aleluia. Sosoo mai ai pea ma le isi tinā. Aleluia, sau ma le isi tinā. Sosoo mai. Aleluia. Tama, faafetai lava. Soo mai pea faamai tinā faamolemole. Soo mai tinā, sau ma le isi tinā. O lua lae. Sau le isi tinā faamolemole. Aleluia. Ia soo mai ma le isi tinā. Aleluia. Aleluia. A leai se mea e faamau ai le fualaau ia tuu i luga o le ulu pe faasei ai. Aleluia. Ia soo mai ma le isi tinā. Aleluia. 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 Glory Jesus. Ia, le, oh, ia. Le ua mao atu maua. Aleluia. Aleluia, Lord Jesus. Aleluia. Aleluia. E lue, lue, lue tatou luga. E le uma ona faamau ia. Aleluia. Glory Jesus. Aleluia. Aleluia. Glory Jesus. Aleluia. Ia pū mai, pū mai, pū mai. Aleluia. Aleluia, Lord. Aleluia. Ia o le a sauni atu tinā mo le latou pese tūtū. Faatasi e alalaga ma valaau i lou suafa Iesu. Ua silisili lava o lou viiga matou te avatu. Aumai lou faamalologa ma lou faaolataga, ia aumai lou malo i le lalolagi pei ona fai i le lagi. Le Alii faataunu lou finagalo. Ua matou faatasi. faafetai lava tinā, tatou alaala mai loa i lalo, ia o le a faasolo atu molimau a tinā. Le atu lava le tinā ia e fai lana molimau, aua le aso lenei faapitoa mo tinā uma. Haleluia. E muamua atu le faletua. Praise the Lord. Viia le Atua lenei taeao. Oka se lalelei o nei tinā. Let's give God a big applause mo tinā o Grace Samoan Assembly of God. O le fale o le alofa tunoa o le Atua. Matou te le o mafuta ma si o matou tinā matua. 73 soifua, tausaga o lona soifua. A ua oo ananafi ua faaletonu lona soifua i fulu ma ma'i o le tino. Ia sa talanoa atu ia te ia. Ia sa taumafai lava se tinā ina ia auai mai. Aua o lenei tinā, matou te toe ai aua e fai ana mea malie e faafiafia ai matou o tinā. Na te le faailogaina foi se tagata o lona suafa o Ane Neru, ia o lo o faataotolia i ma'i o le tino, ae tatalo pea mo ia i le alofa o le Atua e toe feiloai ai se taimi. Ia, a o lenei taeao, ou te faatalofa atu i le susuga i le auauna a le Atua ma le faletua Malaga Mai Samoa. Faafetai ua lua tuua lava ni a lua polokalama i lenei aso, ae ua faaavanoa lenei aso tatou te mafuta ai. Viia le Atua, ona o taimi o le Atua e le suia e se tasi pe a oo mai lona taimi. Ia viia le Atua, pe eseese lava fatafaitaulaga, tatou te auauna i le Atua, ae o le mea taua o le ola e faavavau o lo o tatou tausinio i ai, faapea foi le upu a le Atua o lo o aoaoina ina ia lelei ona tatou faalogologo ai ma maua ai se avanoa tatou te fiafia i le Atua ma Lana faaolataga, aemaise foi le nofo a alo ma le aumalaga mai Samoa, ma se patipati mo i latou lenei taeao. Viia le Atua, aua o taimi o le Atua, o tatou ala, e le o le finagalo lea o le Atua, e le o tatou manatu foi, e le o manatu foi ia po o le finagalo lea o le Atua, a o mea lelei ua faia e le Atua mo i tatou. This is the day that the Lord hath made, we shall rejoice and be glad in it. Fai mai, o le ava amio lelei, o ai ea se ua na maua, e silisili lona tau i penina. Amen. Po o le a le lalelei i fea o le tinā, ae e silisili lava le ava e amio lelei. And I just thank God because e le o au se tagata amio lelei. I'm standing before God. E le tonu, e le tonu tatou i luma o le Atua. But ua tau amiotonuina i tatou ona o le toto o Iesu Keriso, lo tatou Alii ma lo tatou Faaola. O le tagata tuai la lena sa faalogata ma le amio lelei, a o le taimi lenei o lo o taumafai. Aua e leai se tasi o tatou e lelei. Tasi lava le tagata ua lelei, ua na o Iesu Keriso o le e lelei ma le atoatoa, ae ua avea ma tagata faaleatoa ona o lona alofa ia i tatou, ina ia tatou saofaga atu i le ola e faavavau ua ia saunia mo i tatou. Na ou nofonofo lava i lenei vaiaso ma ou toe faitau ma ou toe tilotilo i le mafuaaga o lenei mea o le Mother's Day. Ona ou faitau lea ma ou toe tilotilo i le story o lenei tagata o Florence Nightingale, amen? Se tagata na That's way back ae tatou te le i taitai lava foafoaina i tatou e le Atua i lenei lalolagi. Ae na maliu o ia i le Ae na ou faitau i ai i le mafuaaga ua ala ai Le aso sa faapitoa o tinā ona o ana galuega lelei na ia faia. Fai mai o le 16 ona tausaga, sa lagona e ia le calling a le Atua i lona olaga. A o le teine sa fanau mai totonu o Italy i totonu o Lonetona, Engelani. Ola mai o ia toatasi lona uso, ola mai o ia i totonu o se aiga e mautū ma tele tupe e tamaoaiga i le oa. Ae o le 16 ona tausaga na ia lagona ai le valaau a le Atua ia te ia, fai mai ia faaaoga lona olaga mo le Atua, ae na te le iloa pe o le a le mea e finagalo ai le Atua mo ia e fai. Ae te i ua aoga le teine, ae manatu e fia manao e avea ia ma fomai. O le fomai la lea Florence, oka oka, na vaitaimi le i taitai oo mai le seneturi lea ua tatou ola ma soifua mai i lenei lalolagi, a o na vaitaimi i totonu o Peretania Lonetona, sa femalagaai ai le teine lona talavou. Fai mai na i ai le tama na faamalamalama atu e fia manao e faaipoipo ia Florence, ae le fia manao ai le teine. Ou te iloa la na maliu lava e le i faia sona aiga, ae na ofoina lona soifua, fomai, alu i lea falemai, alu i lea falemai. Ua tele foi faalapotopotoga ua tutupu mai ma tupuga mai ia te ia, ona o ana galuega lelei ua fiafia ai ia tagata maualuluga, tagata o le Malo e faaigoaina nisi organizations ona o ia. Ma e maliu foi, 200 ana tusi ua fai e faatatau lava i galuega nei ina ia agalelei i tagata mamai. So o ana galuega lelei la ia, e maliu lava i lona 90, o lo o ia faia pea galuega lelei e alu e faaaoga. Tele tagata sa feoti, sa maliliu i taua, maliliu i faamai eseese, ae na ia taumafai ina ia faia se vaccination e faapea ona maua ai le soifua maloloina o tagata. O lana calling la lea, o le avea ma fomai. Amen, young children, young men, young women. Ah, o le a se calling a le Atua ia tatou? If you feel a calling of God in your life, pray about it, because e iai lava le aso faataunuu ai e le Atua le calling i lou olaga, because each and every one of us e iai le purpose a le Atua i o tatou olaga. Ua aumai foi tatou e le Atua i totonu o le faaolataga ina ia ave ai tatou o nisi e faaaogaina o tatou soifua mo le Atua ma Lona finagalo. Faafetai foi le auauna a le Atua ma le faletua ua tatou mafuta lenei taeao. Ou te iloa e laiti laua ia maua, ae faafetai ona o le calling a le Atua ua lua amanaiaina le valaau a le Atua, ua malaga mai ai foi ona o fuafuaga a Ekalesia. Faafetai i le Atua, pe laitiiti pe matua le tagata, ae a valaau mai le Atua ma e tu ma tatou tutū i luga, tatou o, viia le Atua. Ou te faafetai i tama o le aiga o lana auauna i lona alofa ia te au. Toeitiiti lava ta le lima nei taeao o kuka lava si toeaina ma faatali taimi e vela ai lana kuka, fai ma lau iputia nei le taeao po a. Ia faafetai i le Atua i lenei tama, se tama amio lelei, tama alofa, tama faamaoni, ae sili atu le alofa o le tama lea i lana fanau nai lo au. Amen. Ae silisili la lona alofa i le Atua, ia silisili ona alofa i le Atua. And I thank God, thank God for his calling in his life. Yeah, there is history, there is history back i le amataga o le ma aiga ma si tama. Ae faafetai i le Atua i lona amanaiaina o maua tagata faaaogaina i le galuega tatou aiga. Faafetai la outou tatalo mo au ina ia avea au o se tinā e alofa ia te outou ma usitai foi i le tama o le aiga. E i ai taimi e lagona ai le vaivai, man, when you become a faletua and a faifeau, it's not easy. But e faigofie mea uma i le faatasi mai o le Atua. Lea tatou faalogo le isi aso, laugaina le se tasi o tamā o ao po o le auauna a le Atua. Le alofa o le tagata i le Atua lea na fesili ai Iesu ia Peteru, pe te alofa mai ea ia te au? Faatolu na fesili Iesu. Aisea? Na manao Iesu faamautinoa pe moni lava le tali a Peteru, ou te alofa ia te oe Iesu. Jesus asked Peter 3 times, "Do you love me, Peter?" And he said, "Yes." Fai mai Iesu, "Feed my sheep." Feed i le a? I le afioga a le Atua. Fai mai fafaga i au mamoe. Alofa i au mamoe. Leoleo i au mamoe. Protect my flock. Aisea? Aua o le finagalo lea o le Atua, ina ia ave i matou leoleo mamoe, o ni leoleo e leoleo ia te outou. A tele atu foi se tala a tou tinā, ia o le alofa lava ia te outou. Amen. Ae faafetai ai la lou agaga i le Atua i lenei taeao, ona o lenei aso faapito ua matou maua. Viia le Atua. Na ou alu i le conference ananafi, o le upu na ou matauina faapea, sanctify yourselves for God. Ia faapaiaina tatou tinā mo le Atua ma Lona finagalo. Ia avea i tatou ni tinā e paia ma malia tatou taulaga i luma o le Atua. Faafetai foi i le afafine ia Rosera i lau breakfast i lenei taeao. Vili atu ma te atu e breakfast, pa o la e ma te naunau e omai i le sauni i le inei. Ia na taofi le ma taavale ae aumai le breakfast ma flowers ia ma le meaalofa a se teine. So thank you, thank you Meg and Tanya mo le agalelei foi ia te au le tou tinā. Faafetai tinā uma lava, faafetai tatou aiga ia tou tatalo mo au, faafetai meaalofa, mea uma o lo o faia, ia maualuga le viiga o le Atua. God be praised in Jesus' name, amen. Viia le Alii, aleluia. A ua umi lava le molimau a tinā, ua sala umi leaga o le aso lenei, o le aso faapitoa mo tinā. E leai se isi taimi ma se isi aso e toe avatu ai nisi molimau se tele. Ia, o le a faapuupuu au aua e umi foi au, ia ua lava ia le faletua e faaumi ae faapuupuu au. Aleluia. Ave lou agaga faafetai i le Atua. Ou te faafetai i le Atua o Lana tausiga ia te au. O au o se tagata ma'i ou te le malosi, ae ou te ma'i ou te sau lava i luma o le Atua. Lea ua ou aulia mai lenei foi tausaga o le Aso Sa o Tinā, mai lena tausaga ua tea, ia o lea lava e ola maloloina Asina i le alofa o le Alii. Ave ai lau faafetai i le Atua i mea uma ua Ia faia mo au, o Lana tausiga, Lana faamalologa, ia o meaalofa foi ma faamanuiaga foai mo au. Viia le Alii. Ou te faafetai foi i po o tama tatou fanau ai foi lou loto i se fanau aemaise foi si ou toalua, misia lava si ou toalua i lenei taeao. E leai se mea e popole ai, o lo o soifua le Atua. Mai e le Atua mea uma tatou te ola ma fiafia ai. O lou faamanuiaga silisili, o se tausaga ese lenei ia maua i le Aso Sa o Tinā, ua i ai se ma blessing i le susuga lea i le faafeagaiga ma lona faletua mai Samoa. Oka se olioli o lou loto, aemaise si au tama lea o Caroline matou te nonofo, o lou olioli asaga sili lena, o lou vaai atu o tutū mai le fanau, fiafia mai e omai e tausi ma fesoasoani mai. A o si au fanau lea e fai taitoalua ma fanau, ia ua tele mea ua fai atu, aua le toe aumai ni tamaiti, ia ma le toe omai lava ma latou, ae omai lava i isi aso, aumai mea e ai ai matou ma vaai matou. Ou te alofa ai lava i si au fanau, ae vaai outou i lenei taeao, na fai e Carol ma si teine lea o Miracle le ma breakfast. Ia o le Aso Sa o Tinā, ae o atu ai foi ma tama ma inu ti uma faatasi matou. Vaai, o le fiafia fealofani, e leai se faapea o tinā ia, o tamā ia, ave faatasi le viiga, aai faatasi. Tasi lena faamanuiaga mo au i lenei taeao. Ia, ae faasolo mai tinā, leaga e umi le aso ua vela foi le fala. Aleluia. Faafetai lava mo tatalo mo au. Viia le Alii. Ia viia le Atua i lenei taeao nei tele naua. Ia faatalofa atu i susuga i faafeagaiga ma le faletua mai Samoa, aemaise foi matua o le fale, aemaise foi le loaloa o le tatou Ekalesia. E faapitoa se faatalofa i tina faapitoa ai lenei taeao. Ia viia le Atua. Na o le agaga faafetai i le Atua ona mafai ona toe aulia mai lenei aso faapitoa mo i matou tina. Faafetai foi i matua po o tina na ou ola mai ai. E ui ina le o soifua o ia, ae faafetai le loto i le Atua o lo o fai Mother's Day i le lagi. Faafetai foi i lenei taeao ona o si o matou aiga aemaise si o matou tama o lo o tatalo mai mo matou, faapena ona valavala i nofoaga, ae talitonu o lo o agalelei le Atua i si o matou tama. Faafetai foi i le Atua i lenei aso, faapena ona aulia mai ai se tasi o atalii, 19 tausaga. Ia o faamanuiaga ia mai le Atua. Tele nei tausaga ua aulia e le atalii aemaise foi le afafine ia Faailoa. Faafetai foi i si au fanau ia Betty, Tyra, Faailoa, Matthew and Anna, ia mo lenei meaalofa mo au i lenei tausaga. Ia e le o le meaalofa, a o le alofa o le Atua ma Lana tausiga ua mafai ai ona tatou aulia mai lenei taeao. Faamanuia tele le Aso Sa Tina mo tina uma o si o tatou Ekalesia i lenei taeao ona o Iesu. Amene. Viia le Atua. Avatu ia te ia le fua o ona lima, o ana galuega foi e viia ai o ia i faitotoa. Ia viia le Atua. Taumafai ae aua toe tagi. Ona o taeao fapenei, ou te misi ai si ou tina. O le a le tusi a Filemoni? Ou te faafetai i le Atua ona o si ou tina. Ia, ou te iloa la e malosi, la e faafofoga, atonu foi o matamata mai foi i le tatou live. Ia, happy Mother's Day, Mom. Ou te alofa tele mo oe. Ia, o lau faafetai i lenei taeao, faafetai tele lava i si ou aiga Ekalesia tatalo mai mo au. Ou te iloa o le tou tatalo, malosi ai foi le loto e auauna i le Atua ma tu i tua le auauna ma le faletua. Ou te faafetai ai i le Atua, ia, ona o si ou tina faaleagaga. Tele o taimi e faasoa mai, e faamalosi mai foi ia te au lou tamai tina. Ia taumafai lava e mulimuli i mea la e na te mulimuli i ai, aua ou te iloa ou te manuia ai. O lea la ou te faafetai tele ai i si ou tina faletua i lenei taeao. Ma le faletua o tatou mafuta i lenei taeao, ia o avanoa e fai e le Atua, ia o avanoa sili na mo i tatou. Lua lau faafetai, ia faafetai tele lava le mafutaga tina. Fiafia lava lenei 2 vaiaso na fai ai matou aogamea, matou omai, matou mafuta, matou fellowship, oka se manaia. Le tiofa mai le tusi le Afioga Paia le Atua se mea e na lelei ma matagofie pe a nonofo faatasi o uso, ia omai e fiafia ma talatalanoa, e ui lava e fai fai fai, ia o tenia matou e tina, ia a la e fai lava ma le fiafia mea uma e viia ai le Atua. Ia, o le tolu o lau faafetai, faafetai i si ou toalua, aemaise o si au fanau. Faafetai mo mea uma lava. Ou te faafetai au i le Atua i aso uma ona o si ou toalua, aua ana leai si ou toalua, ia e le malosi le tutu atu o le fafine lea e tu atu i luga i nei. Haleluia! Ona o lana tatalo mo au, aemaise foi si au fanau. Ia, o se tala lena i lenei taeao. Faamanuia tele le Atua i lenei taeao. It's good to see Bosha and Sam's moms this morning. Happy Mother's Day, Taupo. It's good to see you. And happy Mother's Day i si ou tina ia Momoi, viia le Atua, ona Iesu. Amene ma amene. God is good, and all the time. Muamua na o faafo'i atu viiga ma faafetai i le Atua mo lona tausiga mai ia te au, na mafai ona ou aulia mai lenei Aso Sa Tina. God is good. There's motherhood is not easy, but God, with God, anything and everything is possible. Amen. Want to thank my husband and my kids for making me breakfast this morning before we came to church and having the kids organized in the morning because it's a rush every Sunday morning trying to find clothes and everything. But yeah, I'm very blessed to be surrounded by amazing mothers behind me. Happy Mother's Day. to walk in Christ and to fellowship together, build that relationship with God, with people around us. Yeah, it's a blessing. So, suafa Iesu, amen. Hello everybody, good morning. Faatalofa atu i le tama le fale ma le faletua. La susuga faafeagaiga ia Samasoni ma le faletua ia Ruta. Faatalofa atu foi i le tatou aiga atoa. God is good all the time. Yeah. Okay, I'll keep it short and sweet. Muamua faafetai i le Atua mo lana tausiga ma lana alofa mai ia te au ua aulia mai lenei aso sa tinā. Faafetai foi mo o lo tāua. The reason why I'm a mother today is because God blessed me with children. So I'm very grateful and very blessed to have children. I thank God for my mother. O se tinā ua ia filifilia mo au e faatonu ma e taʻitaʻi loʻu olaga ina ia lelei. So thank you. Mum, so ku mai luga i. Tausaga uma lava, o te faatuʻa loʻu tinā, so that everyone can know and see this is the lady that has put in the hard work to get me to where I am today. And every year I will faatu my mum because there will be a year that she won't be here. So, Mother's Day, this is my mother, and this is who I owe everything to. So thank you, Mum. Okay. Alaala mai lalo. Thank you also to each and every one of you, mothers, tinā ia Momoi. From when I was little, o le isi tinā foi lea sa aʻoaʻo. Momoi, she's given me a hiding. This is the only auntie that's given me a hiding, but that's because she loves me. A le faatonu ma fue le tamaitai po se tamaitiiti. O le le alofa lena, e ka maikiki lena. So for me, that was love. So I thank you, Auntie, for everything that you've done for me and my family. Ua oo foi lau whānau, ua tausi ma alofa iaiga ia. So I thank you. Thank you to all the mothers in our church and in my family, from the oldest all the way to the youngest. Each and every one of you have your own lessons in my life. So I thank you. And thank you to the children as well, my own children and the children of others, because you all teach me patience too. So thank you and God bless you all. Good morning, church. Faatalofa atu le tatou ekalesia lenei taeao. I had a lot that I had prepared to say, but now that I'm standing here, all the words have left my brain. I just want to start by thanking God that I'm here today and that I've made it to Mother's Day this year, and that He woke me. Acknowledge my own mum, Faletua Luisa. For me, she's always been the queen of tough love and advice. And as much as sometimes we argue, I'm actually very grateful for the person that she is over my life. And I just want to acknowledge her for being a great mum, because I know that she always means well, and she does. And even though, it's not always received well, but I'm always grateful for that advice and the love that she continuously shows me. I also want to acknowledge my sister, Sarah. I love, she doesn't realize it, but I take a lot of When I watch her be a mum, I take a lot of notes for things that I can do to be a better mum to my children. She's a very present mum, and I really love that about her, and it's something that has blessed me over the years. I also want to acknowledge all the mums in our church who continuously pray over us. You know, the way that I see you guys commit to God and serve in the church, it's always encouraging for me, and it always encourages me to be the same and to serve with a willing heart. I also want to acknowledge my husband and my children. Thank you guys for breakfast this morning. Thank you for being patient with me. I'm not always a present mum, but I try my best. A lot of ums. And I also want to thank my husband because it's basically Mother's Day every day for me. You know, I know today is special, but I do want to acknowledge the husband and the children behind the mum that I am today. And I also want to thank my dad for being a great dad and raising me to be the mum that I am today too. But that's all I can say for now. I love you guys. Happy Mother's Day and God bless. God is good and all the time. Mo lava ona si'i le viiga ma le faafetai i le Atua. I thank God for good health and life and the strength to be able to celebrate Mother's Day today. I thank God for our mafutaga tinā. It's always awesome when it comes to Mother's Day, you know, we're usually all doing things behind the scenes and our mafutaga tinā do a lot within the ministry as well. You know, me and my sisters are all in the worship team and things like that. So it's nice to be preparing this week together and fellowship in the Lord. And I did miss a lot of practices, but I thank God for our mafutaga tinā because I don't just have my one mum that I came from, but I also have many mums here that I'm grateful to encourage me and strengthen my relationship with God, as well as, you know, sometimes my other mums remind me to listen to my own mum and not answer back to her. So it's a blessing to be a part of a beautiful mafutaga tinā. Happy Mother's Day. A lo'u faafetai le faapitoa i le Alii for my own mum, lo'u tinā na ou whanau mai ai. Mum, happy Mother's Day. You look beautiful. I vaai atu lo'u tinā ma ana teuga manaia lenei taeao, o inā e maua ai lo'u skaili faapea mau ofu manaia ma le mafaufau e fai faalelei ou ofu. O gaia e fautua mai foi ia te au, e le mafai ga, you know, I am not the mum that I am without my own mum. There's some things that I might get annoyed at her, e ana fautuaga, but, and sometimes her growlings. But, you know, it says in the Bible, auaʻi le tamaititi i ona ala a o ina matua, e le mafai na toe tea ese mai ai lava. And you know, as much I can, there might be times that I get frustrated at my mum, but those teachings are the same teachings that I do to my own kids now as well, as I am a mum. I want to give a special thank you to my husband. Thank you so much for breakfast this morning. Thank you for being a mum with me, because it's not all the time. Being a mum, it's going on to almost 10 years that I've been a mother. But my husband really does help me in being a mum, as well as my, my darling dad. My parents and my husband really helped me raise my children. It takes a village to raise a child. And so without my village, I'm not able to celebrate this day. So matou breakfast saga le la i le taeao, matou ipu ti uma faatasi ma lou toalua ma tamaiti, faatau foi le kofe ma le bacon and egg McMuffin a dad ma lana hash brown, viia le Alii, matou ipu ti uma faatasi. But that's because, you know, like I'm not able to be a mum, just me. My mum and dad help and my husband help me. And covering all of us as a family and a village is God. So all the glory and praise back to God for this beautiful day, bringing us here safely. There's a Bible verse, Proverbs 31 verse 30, and it says, charm is deceitful, beauty is fleeting, but a woman who fears the Lord must be praised, is to be praised. Charm is deceitful, beauty is fleeting, but a woman who fears the Lord is to be praised. You know, I just want to share a little testimony. Now I'm taking ages, but I'm the last one, so that's okay. Tele faafitauli na tupu i le maʻaiga lenei vaiaso. Not faafitauli, but you know, just tofotofoga laiti. My son had to go to the doctors yesterday. Na ave i le falemai ananafi sa tupu ai le, sa lagona le vaivai ma le fefe. We were so worried, you know, and I was getting gutted because I didn't know if I was going to make it today. Na lagona foi le faamai le matou aiga, se i tulou. I viia le Alii, we're all here today, we're all strong. And ia, lou atalii pei e le ave i le falemai ananafi. Viia le Alii ua aulia mai lenei taeao e mafuta ai faatasi ma celebrate le matou Mother's Day. Se, and yeah, and the reason why I wanted to share that Bible verse is because, you know, as a mum, we start off getting married and it's just you and your partner and everything is beautiful, everything is beautiful. And then you have your children and, you know, that's where the real life happens within your marriage and your love, and where you really have to remember your love and your walk with God. Sometimes things might get hard, but with God, all things are possible, and you're able to work together as a team with your partner that you've chosen and that God has blessed you with to raise beautiful children. And even when they get sick, e ese le, you find when you have children, e ese le alofa i lou toalua i le alofa that you have towards your children. And, you know, sometimes they might get sick or, you know, they start going to school, you're not with them at home anymore. But o le alofa le Atua e maua ai le malosi e alofa tele atu ai i lou whanau, e maua ai foi le faatuatua a lou alofa le Atua e faamalosi ai foi i lou faatuatua, e faamalosi i lou whanau ma, and to encourage you to be a good mum. And that's been a huge encouragement to me this week and with all that's been going on in our home. And I just thank God for, yeah, I thank God for everything, for my family, for life, for good health, for my husband, for my children, for my parents. I thank God for our church family. Mum Momoi, it's always a blessing to see you. And I love your outfit today. I can't wait for to be celebrated even more after this and have a great lunch with the fathers. Fa'atalofa atu, fa'atalofa tele atu i tatou o asiasi, faafeagaiga ma le faletua. God bless you. Welcome to our church. Now I'm going on and on. I'm just going to finish with a song. Le fale ou te nofo ai, le moega ou te moe ai, o se ou te seina, me ai le la o ai, le alofa na e totoina, i si ou aiga. Fa'afetai Iesu i lou alofa moʻita. Le fale ou te nofo ai, Le moega ou te moe ai, se ou te seina, me ai le la o ai, le alofa na e totoina, i si ou aiga. Fakafetai Iesu i lou alofa mo ita. Le suafa Iesu, amene. Faafetai atu lava i le tou onosai, ia pei lava ona ou fai atu muamua, faamolemole onosai lava outou tamā ma nai fanau. Ia pau lava le isi aso mo nai tinā e uumi ai ni tu i luga, ia ua amata foi le taeao ona toe back to normal. Faamolemole lava. Ia ou te valaau atu si ou uso tinā asiasi, a o i ai lava sou molimau e te fia molimau, susu mai. E oo foi ia Taupo, Taupo, you welcome if you want to say something. If it not, yeah, it's okay. And Taalo, whoever, if you want to say something, welcome. But ou te iloa lou uso e more welcome. Ia, sa moe fai lana molimau. Thank you so much. Lua pati. Hey. Hey, hey. Lau viiga na i le Atua, e te faafetai ai lona agalelei ma lona alofa ia i tatou. Faafetai i tinā. Oka se tou aulelei. Viia le Atua i lenei taeao. Faafetai lau susuga Vaivale. O loa foi aso sa te le i toe feiloai. Ua maua le avanoa o le last week na fai ai le Mother's Day a le EFKS ona o le malaga i le fono. Ia, sili ona ou faafetai i le susuga i le faafeagaiga ma lona faletua, asiasi mai Samoa na malaga mai nei ona o fonotaga aulotu. Viia le Atua mo oulua. Faafetai tele mo le sausaunoaga a le faletua, e iti olua tino. Ae faafetai le Atua ua avea oulua tagata e talaia lona finagalo. Viia ai laia o le Atua. Ah, ou te le, o si atu mai upu la la i ai le tinā na te folafolaina, a ua ou aumaia le pese lea a le taiti. Ou te fai ma au taitai e, ou te tautala au ia te au, ou te le tautala i se isi lava po o ai. Ave lou ola i aoga mo le Alii, o aso o totoe, ave mo le Atua, faia lona finagalo. Ou te faia la lena tala ona o au. O au malosi na tou te silafia. Lele i Ausetalia, lele i Samoa, lele solo i Niu Sila nei. Ae le avea lou ola, na ona fai mai lava e le fomai ua ou mai. Ua faaletonu le papa, pei o le alo o sau. Tuu atu lou ola i le Atua e oo mai le taimi nei. O lea lava tuu lou ola mo le Alii. Ou te alu i lau lotu o sau i. Ou te alu loa o sau i. Ou te le tu vaelua leaga e tasi lava le Atua e tapuai ai le tagata soifua. Ia, tinā, o lou toe ola au na. Ave mo le Atua ma lana galuega. Ave mo le galuega lea tinā. Le tou galuega. Tele o tou faalupega. Pae, auli, tinā o le ola. Le ola e a? Ola e faamau. Tinā e taitai outou i mea lelei, taitai i aiga, taitai i fanau. O tatou o tinā o le ola e faamau. E tatou pei o le tinā o Maria lea na fanau mai ai Iesu. Pei o Maria, fanau mai ai faaola i le lalolagi. Ia, o si au tala na e faafetai tele la. O si au vaivaiga lena. Tuu atu i luma e fesoasoani mai le susuga i le faafeagaiga. Ta te le i feiloai lava. Ta te le i feiloai lava ona o lou pisi o tiute. O lena te lua nonofo i si ou uso lalelei ma si ona toalua feoloolo. Ae viia lava le Atua ona o lana tausiga ia ia ma si ona aiga. E i ai aso fai i le lua le Atua Samoa, tatou te feiloai ai. faafetai tele ai i si ou tamā ma si ou tinā. Se taimi lava ou te sau ai, e talia lava au i totonu. Faafetai foi i nai ou tinā, i ou uso ma nai ou tinā, aua tou te feita ia te au. O au lava ia lea tala, a o tala e e fatu ai le aiga, fatu ai le ekalesia. Ia, manuia tele outou, manuia le tatou mafutaga, manuia Ia le Atua faalaolao e le Atua i luga le ea sami ma le vao, taunuu manuia le fanua, ae tatou te feiloai, tatou te feiloai foi Samoa i se taimi. Ia, manuia tele.